On prendra des photos là-bas si vous voulez tout à l'heure. Comment? Là, c'est bon. On voit quoi en dessous là, c'est beau. Hein. Ah oui, c'est très Ça joli. se voit de loin aussi. Hein. On voit la longue queue qui traîne. Ah ouais. Des petits groupes qui se baladent comme ça et on les entend vraiment de loin avec leur tchi-tchi-tchi hein, de mésange. Mhm. Et où on voit les longues queues. Ah oui. Et là, il y a la copine. Ah voilà. 73. Là Alors,